Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat otak-atik laptop. Semangat pagi. Ini ada laptop yang bermasalah. Ini laptop HP 14S. Ini permasalahannya yaitu nggak bisa loading ke Windows, jadi Windowsnya itu muter terus. Dan setelah saya cek, itu ternyata ini harddisknya itu bermasalah. Jadi yang pertama itu customer bilang memang untuk buka Windows itu lama, loading terus. Terus kemudian saya sarankan untuk upgrade saja harddisknya ke SSD gitu. Dan berikut ini cara untuk upgrade dari harddisk ke SSD untuk laptop HP 14S. Sobat otak-atik laptop, ini untuk laptopnya sudah saya ganti dari harddisk ke SSD, dan ini saya tutup kembali untuk covernya atau casing belakangnya. Dan jangan lupa dikembalikan baut-bautnya lagi. Kemudian ini langsung saja ke install Windows. Jadi ini banyak yang saya potong, jadi saya percepat saja, saya ambil yang intinya saja. Oke, ini di partisi SSD-nya. Ini total size-nya 238.5 GB. Langsung kita buat partisi baru, kita klik new. Di size ini kita isikan berapa gigabyte atau megabyte kita buat partisinya. Ini saya kasih 100 GB, aku nggak jadi saja. Karena ini hanya buat untuk sistem, ini saya kasih 95 megabyte saja atau 95 GB. Kemudian langsung kita klik apply. Ini oke saja, kita tunggu. Oke, ini untuk membuat partisinya di drive 0 partisi 4 sudah berhasil. Kemudian ini masih ada space lagi, kita buat lagi. Ini saya buat semua untuk datanya. Kemudian klik apply, kita tunggu lagi. Oke, ini drive 0 partisi 5 sudah dibuat. Ini saya format sekalian, ini klik OK. Oke, ini untuk partisi drive 0 partisi 5 sudah dibuat. Kemudian klik lagi drive 0 partisi 4, lalu klik next. Jadi kalian tunggu kopinya tadi, ini langsung saya potong videonya, saya percepat langsung ini. Dan install operating system Windows 10 nya sudah selesai, dan ini untuk hasil installing Windows 10 nya. Selanjutnya sahabat otak-atik hardware, nanti dengan menggunakan smartphone ini, jadi dengan stopwatch nanti kita membuka aplikasi seperti CorelDRAW, kemudian Photoshop, Microsoft Word, dan lain-lain. Jadi nanti berapa waktu yang dibutuhkan untuk membuka aplikasi tersebut. Mbak, ayo, Rino.
Kok iki yo, aku pas buka iki, kok langsung klikin start yo. Kowe tanganmu ning kono langsung. Iki, loro, telu. Dan ini hasil waktu yang dibutuhkan untuk membuka aplikasi CorelDRAW, yaitu 12.83 detik. Selanjutnya kita buka aplikasi Adobe Photoshop. Dan ini waktu yang dibutuhkan untuk membuka aplikasi Adobe Photoshop, yaitu 12.53 detik. Selanjutnya kita buka aplikasi Microsoft Word. Jadi berapa waktu yang dibutuhkan untuk membuka program MS Word setelah kita upgrade dari hard disk ke SSD. Jadi waktu yang dibutuhkan untuk membuka aplikasi Microsoft Word yaitu 8.48 detik. 1, 2, 3. Sekarang coba kita buka atau kita nyalakan laptopnya pertama kali atau start Windows. Waktu yang dibutuhkan untuk start Windows yaitu 22.61 detik. Sahabat Otak-atik laptop, sampai di sini dulu untuk upgrade laptop lama dari hard disk ke SSD. Semoga video kali ini bisa bermanfaat bagi sahabat Otak-atik laptop semua. Sampai ketemu di video-video yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time.